Good morning, mien Nomen es Henry Bruun un ekj sie Prädja hia bie Erwakjunk Kjoakj. Dankscheen fa Tiet nämen toom met mie toop dise Serie derchgonen von daut Kolossabreef. Ekj hab dise Serie jenant De Ieeschtjebuarne. Nu, de Ieeschtjebuarne, daut es een Sauz, waut eenmol en de Bibel woat jebrukt, opp veschiedne Städen. Un hia soo en de Kolossabreef, deit Paulus dit nu brucken, wan hee räden deit von Jesus. Un wan et von Jesus jebrukt woat, dan haft et eene sea groote, wichtje Bediedunk doa soo, oba eene Bediedunk, waut wie foaken nich werkjlich vestonen doonen. Un dit es een Dinkj, waut de Jehowas Zeijen brucken doonen, toom eene Lia rutbrinjen von Jesus, waut faulsch es. Nu, ea wie opp en aul soone Städ Dinja gonen doonen un von daut räden doonen, ekj wull jlikjen de ieeschte poa Doag to brucken en dise Serie, toom mea Hinjagrunt kjrieen äwa de Kolossa Staut selfst, äwa de Menschen, waut doa bennen wieren, un uk de Uasoak, wuarom Paulus dit Breef schriewen deed. Soo, de Staut Kolossa, daut wia eene Staut, waut en de Asien Jäajent wia. Un daut wia dicht bie twee aundre Städen. Daut wia dicht bie eene Staut met dän Nomen Hierapolis un uk Laodicea. Nu, Laodicea es veleicht bekaunt fa mearere von junt, waut han de Openboarunk mol jeläst. En de Openboarunk woaren säwen Kjoakjen oppjenant, un de säwende Kjoakj es krakjt Laodicea. Nu, Kolossa wia sea dicht bie dise Staut. Kolossa wia 16 Kilometa auf von Laodicea un 21 Kilometa auf von de Staut Hierapolis. Un beid von dee Städen, dee woaren uk oppjenant lota en dit Breef. Nu, Kolossa wia to eene Tiet, ver Jesus siene Tiet, mol eene sea groote, rikje, wichtje Staut jewast. Un de Uasoak es, daut doa wia een Haundelswajch, waut derch gaunz Asien gonen deed. Un dise Haundelswajch jinkj to eene Tiet derch Kolossa. Un wäajen daut kjrieejen see dan Deel Menschen, waut doa derchgonen deeden, dee kunnen Deel Jeschafta driewen. Oba rom 100 Joa ver Christus, dan stunt de Staut Laodicea opp, un disen Haundelswajch, daut wia jemoved von Kolossa, dan derch Laodicea enne Städ Kolossa. Un nu daut fungen dan weinja un weinja Menschen aun, derch de Staut Kolossa to reisen, un mea en Laodicea. Un soo Laodicea wia to eene sea groote, rikje Staut, un Kolossa wort sachtens weinja un weinja. Un to dise Tiet, wua Paulus nu dit Breef schriewen deed, rom 60 bat 62 Joa no Christus, es de Staut Kolossa nich mea werkjlich sea groot ooda besonda. Un soo daut wia mol sea groot un huach un rikj un wichtich jewast, un nu es et oba eene jeweenliche Staut, nich sea huach aunjeseenen. Nu, wan ekj aun dit denkjen doo, dan hab ekj eene Froag fa ons vondoag. Feel wie noch mol soo, aus wan de Städ, wua wie sent, ooda wua wie deenen doonen, nich mea soo sea wichtich es? Fa de Kolossa Staut, daut wia wichtich jenuach, daut Paulus wudd doa soo een Breef schriewen. Un daut wia uk wichtich jenuach fa Gott, daut disen Breef, waut to de Kolossa wort jeschräwen, sull en onse Bibeln vondoag dän Dach noch emma sennen. Wan wie doaraun denkjen, daut beides, de groote Städen un de kjliene Städen, sent beid wichtich fa Gott. Soo wua emma wie sent, wan wie tru doa soo deenen, wäajen dee Städ es wichtich.